สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ awˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ. Chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. A ciˉ kaˆ la hk'e le k'ai le ngaˬ geh awˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e chehˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e chehˇ le naˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh le, uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ. Yaꞈ puiˉ lehˬ maˇ caˇ-oˬ ve yoˬ le. K'awꞈ k'awꞈ la ve aˉ hk'aw k'awꞈ la kaꞈ mehˆ meuˇ pawˆ naˆ-e ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ nyi loꞈ-e vaiˇ jaˇ law. Chi teˇ hkui mehˍ hkawꞈ naˍ liꞈ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ, mvuhˇ nyi loꞈ-e awˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ ve le, mvuhˇ nyi loꞈ-e vaiˇ jaˇ law mehˍ, mehˆ meuˇ naˆ-e ve le. Hkawꞈ naˍ liꞈ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ la-oˬ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ chi aꞈ kehˉ hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha leh hiˉ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Tehꞈ tehꞈ k'o TikTok hpawˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด a nyi gaˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ TikTok liꞈ guiˇ jaˇ law mehˍ chi beuꞈ chi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le TikTok a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ. TikTok le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Na bon na vaꞈ na cehˬ le. paˍ suh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le loꞈ la leh kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve. A lo hk'e le na. Chi ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ maˇ te gaˇ le. A ma k'oˆ laˇ naˍ maˇ suhˍ. TikTok kaꞈ. TikTok kaꞈ ไลฟ์สด a nyi a le yaꞈ puiˉ haˉ aˬ. Awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ, choˬ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui geh awˬ k'o, gawˬ la oˬ kaˆ la oˬ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e naˉ suhˍ. Ceˇ maiˍ viˉ hk'aw kaˆ la oˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Kaˆ la oˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. A lo aˉ poꞈ chi kaꞈ oˇ paˇ teˇ hk'e la. Kaˆ la oˬ mehˍ le, kaˆ la oˬ mehˍ. Hk'e k'o leh laˇ pliˍ k'oˆ a ve law le. Chi kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Hk'e k'o le naˍ le. Eˬ le. Chi kaꞈ hk'e te le naˍ. Liˉ hk'aˬ ve le naˍ le. Hk'e le taˍ k'ai yoˬ, maˇ te g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ. ไลฟ์สด a te TikTok chi kaꞈ te maˇ g'a. Te maˇ g'a, te maˇ g'a. Liˉ k'o a feu a laˇ mawˬ le, yawˇ k'o liˉ oˇ ve teꞈ teˇ k'oˆ ve a. Yaꞈ piˇ le, maˇ laiˉ sheˍ teˇ haˉ k'awꞈ laiˉ a le, TikTok pawˆ te maˇ g'a laˇ leh, 159 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook fan page hpawˇ 500 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn, สวัสดีค่ะ พี่นะครับผม สวัสดีค่ะ Mehˆ taˇ chaˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ mehˍ ceˇ, le laiˉ hpawˇ kaˆ la awˬ lawn mehˍ. Yoˬ, muiˉ paoˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ la oˬ mehˍ ceˇ, a lo sa taˇ feu laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ sa taˇ feu laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le Facebook fan page hpawˇ meuꞈ keu suhˍ ehˉ 75 maˬ free free piˇ laˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh le piˇ laˇ heꞈ mehˍ, piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le meuꞈ keu suhˍ ehˉ. 600 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn leh hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ co leh teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve kaꞈ vaiˇ jaˇ le. Ngaˬ awˬ pon k'o vaiˇ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ pon aˉ vaiˇ leh a, yaꞈ nyi kaꞈ 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, 24 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. 24 nyi, yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suh nyi k'oˆ ve chaw vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh le awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh le chehˇ a leh awˬ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ law mehˍ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ laˬ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law, 70% taˍ leh 80% hk'e cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ laˬ k'ai chehˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ, sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ laiˉ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ aˉ k'o le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ leh le ภาคอีสาน hpawˇ te leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw te leh กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Teˇ ha ve aꞈ 80% ceˇ mehˍ le กรุงเทพ maˇ k'oˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% cawˬ taˍ ve ceˇ le mvuhˇ yeˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Maˇ awˬ ve 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดกำแพงเพชร le พิจิตร พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ จังหวัดตาก hpawˇ maˇ k'oˆ le กำแพงเพชร hpawˇ chehˇ taˍ ve kaꞈ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a ciˉ kaˇ feu laˇ le mvuhˇ paˆ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ feu laˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ 60% จังหวัดตาก leh กำแพงเพชร hpawˇ k'ai taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Gaˬ la tuˬ ve le g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 24 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ naˉ, teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Peuˬ taˉ leh 27 nyi taˍ leh le, 30 nyi ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ ceh tiˉ ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 27 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ ngaˬ hui เชียงใหม่, maˇ k'oˆ le เชียงราย, maˇ k'oˆ แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ nyi awˬ yanˇ chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˉ poꞈ lehˬ gu hehˇ awˬ ve, maˇ kaˆ mawˬ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ kaˆ tuˬ le ceˇ le. Aˉ poꞈ lehˬ ceh gu hehˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ, aˉ boˆ hpaˍ teh lehˬ lehˬ ve kaꞈ gu hehˇ a ve maˇ kaˆ mawˬ k'oˆ ve le. Eˬ le hk'a dehꞈ law a mehˍ le kaˆ la ve yoˬ. Chi teˇ ha pa 27 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma htaꞈ nawˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ ha pa 27 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le 27 nyi law k'o, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hk'e, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi ceˇ le chaw 12 ha pa ve, ha pa liꞈ hpeuꞈ teh a leh k'oˆ chehˇ law mehˍ le. 12 ha pa, ha pa liꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ ngaˬ tzuhˆ teh awˬ lawn mehˍ. Suhˉ nyi peuˬ aˉ k'o le chi teˇ suhˉ suhˉ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve le awˬ shaˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ poꞈ lehˬ hk'a dehꞈ gu hehˇ a loˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ ceˇ mehˍ le maˇ kaˆ jaˇ ve. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ aˉ poꞈ lehˬ maˇ deh law k'o awˬ baˬ awˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ceˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le kaˆ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ la mawˬ le hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ leh le awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ peuꞈ oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve chaw kaˆ kuˇ jaˇ laˇ k'o le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ peuꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a peuꞈ k'ai tuˬ naˉ le iˉ kaˆ a yiˇ uiˍ jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˇ ve kaꞈ g'uiˬ haw tsuhˆ jaˇ ve le. Oˇ hk'e ve taˇ hehˇ ceˇ. Oˇ hk'e hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ chu ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, neˇ hui awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw g'uiˬ haw tsuhˆ jaˇ k'o le, pehˆ ve ceˇ k'oˆ ma tawˆ la peuˬ ve naˉ awˬ chu kaꞈ hk'e k'o gu chuˆ ve le gu ve, kaˆ laˇ k'o gu k'o awˬ shaˍ peuꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve law k'o le iˉ kaˆ le lehˬ kaꞈ taˇ lehˬ tcuh jaˇ le, gawˬ kaꞈ taˇ gawˬ tcuh tcuh jaˇ le, cawˇ lawˬ ehˍ te hehˆ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ ve maˇ heˆ k'o maˇ hehˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ ve hehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ gu ve mehˍ le peuꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ dawˇ nawˇ jaˇ le yaˇ ehˉ htaˇ law k'o, a lo kaˆ jaˇ laˇ k'o le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ peuꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˉ k'ai ve le. Ai chaw dawˇ teˇ g'uiˬ sehˉ tuˬ maˇ loˍ naˉ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, le nyiˉ k'ai ve le peuꞈ a ve mehˍ le. Hk'e k'o hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ kaꞈ peuꞈ ve, hkui taw peh kaꞈ peuꞈ ve le yaˇ ehˉ htaˇ law k'o le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh naˉ le peuꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le gu chuˆ gu hkehˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chaw mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve zuhꞈ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la chehˇ awˬ ceˇ. Te te k'o a naˍ โควิด kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ yaꞈ k'ai leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve maˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ โควิด k'awꞈ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, kaˆ kuˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hehˇ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, chaw hpoˆ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le โควิด naˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui โควิด nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ ve kaꞈ hk'a caweh maˇ law mehˍ le. Teˇ pawˆ hpehꞈ awˇ ve chaw nyiˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ k'ai ve law k'o, mawꞈ k'aw hpa beh ve taˇ leuˇ piˇ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw tehꞈ hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw teˇ g'aˇ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le chi hpehꞈ leh awˬ suh ve ceˇ k'oˆ ma vaiˇ jaˇ law ceˇ. Omicron k'oˆ ve le, Omicron k'oˆ ve ceˇ, Delta leh Omicron pawˇ daꞈ taˍ ve โควิด awˬ pfuhˇ ma naˉ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ-oˬ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui gu heh leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ g'aˇ hteꞈ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ nyi le le kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ suh maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ juˆ ceˇ le, haˆ juˆ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron k'oˆ ve le chi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui awˬ to le a naˍ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ vaˇ suh teˇ hpaˍ kaꞈ i awˬ ve kaꞈ sehˆ g'uꞈ le g'a juˆ piˇ ceˇ mehˍ le. Sehˆ g'uꞈ le, sehˆ g'uꞈ juˆ leh awˬ a naˍ kaꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˇ g'uꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ juˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. A lo juˆ kaꞈ juˆ a taˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ suh juˆ k'o laꞈ k'aˉ kaꞈ g'uꞈ hk'a teˇ teˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ chehˇ ve le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le. Yoˬ le. A naˍ chi kaꞈ poˬ hehˉ mehˇ awˬ hehˉ hkehˇ la awˬ hehˉ dawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui a naˍ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, neˇ hui awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ci miˉ htiˆ ceuˬ ve le, ci miˉ htiˆ caˇ mehˍ ve hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve law mehˍ le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˇ ha mehˍ le. Ci miˉ htiˆ chi kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ jaˇ ve law k'o le, awˬ bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ aˉ laˇ la ve ceˇ. Ci miˉ htiˆ le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ci miˉ htiˆ ceuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, caˇ hpehꞈ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ caˇ, teˇ hkui teˇ hkui taˇ caˇ ceˇ, maw maw teˇ pawˆ caˇ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, ci miˉ htiˆ awˬ hk'aw lo lehˬ aˉ lehꞈ mehˍ ve sodium teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Leh nawˬ hui ci miˉ htiˆ ceh caˇ ve law k'o naˉ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ ngaˇ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o ci miˉ htiˆ ceh caˇ ve law k'o, nawˬ le carbohydrate leh awˬ ไขมัน teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve naˉ, sodium teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ teˇ g'uiˬ ceh tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o vitamin C, protein, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e teˇ hpaˍ, เกลือแร่ teˇ hpaˍ le neˇ hui awˬ to maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ci miˉ htiˆ chi lehˬ aˉ lehꞈ mehˍ ve htaꞈ pa taw, caˇ jaˇ ve law k'o, awˬ laˇ suhˍ le kanˉ te huiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ laˇ suhˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve ceˇ. Awˬ lawn k'o neˇ hui caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw awˬ laˇ suhˍ lehˬ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ le chi yuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve law k'o yawˇ chi yuˬ aˉ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon shoˍ piˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le yawˇ le chi nyi aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ le yawˇ oˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o le chi tawˆ e ve naˉ le, chi g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o chi tawˆ e ve yoˬ le. Hk'e k'o chi tawˆ e ve law k'o hk'aˬ hpawˆ tawˆ e ve le, le tzuhˬ piˇ ve maˇ k'oˆ aˉ k'aꞈ zuhˬ tawˆ e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shoˍ piˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ laˇ suhˍ kanˉ te hkuiꞈ jaˇ mehˍ aˉ lehꞈ mehˍ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve ceˇ, iˉ kaˆ kaꞈ loˍ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˉ lehꞈ mehˍ ve chi chi ma ma caˇ ve law k'o, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ laˇ suhˍ kanˉ te hehnˇ jaˇ leh heh tehꞈ leh kanˉ maˇ te a laˇ k'o, awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ k'ai leh ngaˬ hui awˬ to htawˇ le tuꞈ hkanˍ la ve yoˬ. Awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laˇ suhˍ kanˉ maˇ te laˇ k'o, caˇ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ leh tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw ca cuˉ tsuhˇ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ kehˬ le suhˉ ehˍ hpuiˇ tuˇ ehˍ k'ai ve le. Hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ kehˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mehˆ suhˍ kaꞈ suhˉ ehˍ k'ai ve le. Hk'e te k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a hpoꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw caˇ kuiˬ aˉ k'o le, le kuiˬ aˉ kuiˬ tawˆ aˉ k'o le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tawˆ e ve naˉ, chi g'a chi tawˆ e ve le. Hk'e k'o, awˬ laˇ suhˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Nawˬ mawꞈ k'aw mehˬ ve htaꞈ ceh teˇ taˇ dawˇ nyi, awˬ laˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ le. Yawˇ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh hehˇ tehꞈ leh kanˉ maˇ te laˇ k'o, neˇ hui awˬ to htawˇ g'a suhˍ la ve yoˬ. Leh awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ maˇ leh awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ maw jaˇ. Awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ le jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hk'e ma maꞈ taˇ caˇ le. Aˉ lehꞈ chaw caˇ maˇ ve law k'o, awˬ bon piˇ laˇ ve taˇ k'oˆ le, luˬ tuˬ siˆ tuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Leh aˉ lehꞈ mehˬ ve caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laˇ suhˍ ceh tiˉ naˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ le, awˬ suhˍ caˆ hpawˇ naˉ, awˬ suhˍ taˆ ve, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, chaw mawˇ le a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi meh le, a lo hpehꞈ maˇ jaˇ law k'oˆ ma hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ hehˉ a neˬ le awˬ hkawˇ maˇ hehˉ k'oˆ la lehˬ le teˇ g'aˇ le hehˉ a mawˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la nyi le hehˉ a mawˬ mehˍ le awˬ hkawˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ gaˬ lehˬ le, hk'e k'o awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi lehˬ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ mehˍ awˬ chu cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ mvuh ve awˬ suhˍ taˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ caˆ leh le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ k'e maˇ gaˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le, taˆ mvuh jaˇ ve law k'o awˬ suhˍ caˆ piꞈ cheˆ la ve bawˆ hehnˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le bon daꞈ ve law k'o awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve le a ma hpruiˉ a ma hpaˆ hpehꞈ la ve, bon maˇ daꞈ law k'o le ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ lehꞈ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ maˇ ve chi lehˬ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ peuˬ aˉ k'o a ma heˆ le. Awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o nyi ma suhˍ a naˍ te k'o, baoˍ vaˉ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ laˬ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw le, neˇ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ laˬ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ laˇ suhˍ maˇ naˍ heˆ htaˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te a veuˬ le. Hk'e k'o chi miˉ hteˆ chi kaꞈ sodium le aˉ lehꞈ mehˍ ve naˍ paw hpawehˇ kaꞈ hkuiˉ jaˇ. Chi beuꞈ law k'o le ต้มยำกุ้ง ceˇ, ต้มยำทะเล ceˇ le, หมูสับ ceˇ, a lo พะโล้ ceˇ le, awˬ piˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ te leh te puiˉ jaˇ le. Chi miˉ hteˆ kaꞈ hk'e k'o, caˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, maˇ daꞈ law ceˇ le, cawˇ lawˬ e caˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi miˉ hteˆ te caˇ ve kaꞈ, chi miˉ hteˆ ceh tiˉ taˇ caˇ ceˇ, shaˍ g'aˇ u le g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e kaꞈ keu a leh caˇ k'o awˬ bon g'a-oˬ naˉ le. Maˇ caˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, caˇ hpehꞈ ve le, caˇ puiˉ te caˇ puiˉ law k'o, awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 24 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ti mi te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ nyi-oˬ le naˍ le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo รัฐบาล caˬ suhˍ hpfuhˇ paˍ kaˉ laˇ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ รัฐบาล paˍ kaˉ ve hk'e le maˇ g'a ve caˬ suhˍ teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ nyi 24 nyi awˬ hk'aw lo le ธนาคาร ธ.ก.ส. lehˬ, hpu teˇ hpaˍ nawˬ hui บัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le, keu laˇ k'ai-oˬ ceˇ le, ca chehˇ a nyi mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ keu laˇ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ daꞈ ve lehˬ le, ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ leh ข้าวปทุมธานี chi shehˆ ceuˬ law k'o le, awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo รัฐบาล hpu htehꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve caˬ suhˍ awˬ ceuˬ รัฐบาล paˍ kaˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui ti ve law k'o le, caˬ suhˍ hpfuhˇ รัฐบาล paˍ kaˉ ve hk'aˇ suh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi ธนาคาร ธ.ก.ส. hpu baꞈ teˇ hpaˍ keu laˇ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ-a ve le. Hpu chi teˇ hpaˍ chaw g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hkeh ve mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui caˬ suhˍ g'a maˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a maˇ tuˬ yoˬ le. Ti mi uiˍ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Chi kaꞈ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpu teˇ hpaˍ keu laˇ k'ai-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ caˬ suhˍ hpu teˇ hpaˍ paˍ kaˉ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ nyi ve kaꞈ, a lo daꞈ ve sa taˇ teˇ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ti mi haꞈ shaˉ hpu ceˇ mehˍ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi taˍ keu laˇ k'ai ve ceˇ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 20 lai hk'e ga laˇ ve ceˇ le. Tawˇ pa te nawˬ yehˬ k'a leh awˬ 30 lai te-a ve law k'o 20 lai hpu ti mi caˬ ti kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ hpu naˉ le รัฐบาล teˇ lai ve 1000 baꞈ hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo 20000 baꞈ hk'a gaˬ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Aˉ daꞈ le-a nawˬ hui le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ngaˇ lai te k'o 5000 baꞈ hpu g'a ve naˉ le chaw ti mi te kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ hpu tehꞈ k'oˆ leh, รัฐบาล โครงการ le ประกันรายได้ awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ moˍ htaꞈ ti mi caˬ ti taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le teˇ lai ve 1000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Ti mi nyi haꞈ shaˉ hpu naˉ le, daꞈ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคาร ธ.ก.ส. le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ba chi cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh naˉ le hpu baꞈ keu laˇ k'ai-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ธนาคาร awˬ k'ai leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o g'a hpawˇ teˇ cawˬ mawˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve ti mi te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le awˬ te ve htaꞈ ti mi te ve htaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh le caˬ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a maˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hawˇ g'a caˍ piˇ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hawˇ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi caˬ ti taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการประกันรายได้ chi teˇ hpaˍ te leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ti mi nyi haꞈ shaˉ hpu maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ ve hpawˇ g'a ga ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma yoˬ le a. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ le, miˬ hkuiˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ bawˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ miˬ hkuiˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi sa maˇ hpu kaꞈ daꞈ law k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le daꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve chaw le hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ e naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma. Ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ k'o g'a hawˍ la k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ pawehˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e taw taw ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ e naˍ maˇ suhˍ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ. Uˉ cuˬ pehˇ mawˬ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ, muiˉ hpfuh hk'aˆ jaˇ, 2000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te leh yehˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. Uˉ cuˬ pehˇ mawˬ k'aw nawˉ maˇ hk'awˆ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ muiˉ mehˍ le tawˇ pa haˉ mawˬ htawꞈ nyiˇ g'aˇ tcuhˉ a law k'o naˉ, nyiˇ g'aˇ maˇ hk'awˆ k'o teˇ g'aˇ ve 2000 2000 baꞈ le. Hk'e k'o 4000 baꞈ g'a keu ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te awˬ ve htaꞈ pa taw taˍ yehˇ k'ai chehˇ awˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ cuˬ pehˇ mawˬ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ a laˇ k'o, maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo le mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ mvuhˇ hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ le viˇ jaˇ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ hpehꞈ ve le te a ve mehˍ le ความเร็ว k'oˆ ve naˉ 80 60 awˬ leuˉ maˇ g'a g'aꞈ tehꞈ k'oˆ leh te a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui leh 80 60 awˬ leuˉ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu awˬ ha htawꞈ tuˬ ve กล้องวงจร teˇ hpaˍ nehˇ a ve htaꞈ pa taw le nawˬ te hpiˆ te yaꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw gaˬ la ve mehˍ le. Taˍ nyi awˬ shaˉ naˉ ve liꞈ le aˉ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ ha htawnˍ g'a ve nawˬ ve kaˇ ป้ายทะเบียน teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nehˇ a ve htaꞈ pa taw le gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ ใบสั่งค่าปรับ teˇ hpaˍ le muiˉ hpu liꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ ca keu piˇ ve law k'o le, taˍ nyi awˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo a yiˇ te a laˇ k'o, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ lawn taˍ a laˇ k'o lehˬ le, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ te a laˇ k'o, awˬ lawn zuhˬ jaˇ leh awˬ yanˇ kaꞈ sho jaˇ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ใบสั่ง le muiˉ a ve awˬ hpfuhˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˍ nyi awˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo haˆ g'a ca keu piˇ ve yoˬ. Taˍ nyi awˬ shaˉ naˉ awˬ k'ai yaˇ maˇ cawˬ k'ai haˍ k'oˆ ve law k'o kaꞈ le, ใบสั่ง ใบปรับสั่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, ธนาคาร ve QR code le สแกนจ่าย tuˬ teˇ pawˆ tiˉ nehˇ a laˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh kaꞈ k'oˆ tuˬ le, g'awˬ hkaˆ daꞈ tuˬ ve le maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw muiˉ ve awˬ hpfuhˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui te yaꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw g'a keu ve yoˬ le. Muiˉ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve law k'o, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ taˇ te yaꞈ mehˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve htaꞈ te yaꞈ ve law k'o, muiˉ ve hpfuhˇ nawˬ g'a keu ve yoˬ. Maˇ keu ve law k'o, shu a yiˇ k'awꞈ te a laˇ k'o, le nawˬ g'a peuˬ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˬ mvuhˬ laiˉ pfuhˍ kaꞈ g'a k'awꞈ peuˬ leh awˬ yanˇ kaꞈ g'a sho jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shu hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh k'oˆ a kuiˬ awˬ ti naˉ le จับความเร็ว k'oˆ ve naˉ, 60 80 awˬ leuˉ maˇ g'a g'aꞈ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve hk'a suh nyi leh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw social le awˬ yeꞈ caˆ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve social awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ maˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, le teˇ le Facebook law mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ yehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Facebook ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ Line le, naˍ baꞈ shehˆ Instagram ceˇ, leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le TikTok chi maˇ shawˍ loꞈ la heˆ ve naˉ, TikTok kaꞈ k'awꞈ yehˇ maˇ jaˇ ceˇ, Facebook leh TikTok chi kaꞈ hk'a ma e k'ai la-oˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui social hpawˇ yehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw mehˆ suhˍ kaꞈ le kaˇ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ kaˇ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba e ve htaꞈ le nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ suhˍ mehˆ caˆ luˬ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo สถาบันสุขภาพจิต hpawˇ kaꞈ สถิติ piˇ laˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le social liꞈ guiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, social yehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ngaˇ a naˍ cawˬ ve ceˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˉ. Teˇ yanˇ lehˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o Facebook teˇ liꞈ guiˇ leh, chaw aꞈ kaꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ-oˬ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ Facebook hk'aw teˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw aꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw kaꞈ le shu aꞈ maˇ mawˬ daꞈ gaˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ, a shu yawˇ awˬ to geh awˬ teˇ chehˇ gaˇ ve chi hk'e hpehꞈ leh le Htaiˇ hkawˇ law k'o โรคซึมเศร้า hpehꞈ ve ceˇ le, shu aꞈ maˇ mawˬ daꞈ gaˇ shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'e te chehˇ gaˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ le maˇ caˉ daꞈ gaˇ-oˬ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le chi lehˬ โรคซึมเศร้า k'oˆ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Facebook liꞈ guiˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a naˍ chi ve hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˇ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le nyi maˇ jaˇ ve naˉ, awˬ g'euˆ ba ve htaꞈ nyi maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw k'awꞈ k'awꞈ caˆ teˇ hpaˍ naˍ ve teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ e g'aw teˇ nyi k'o, k'awꞈ kaꞈ pawˇ naˍ e yoˬ le. K'awꞈ piˍ naˍ ve le awˬ mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'euˆ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ naˍ ve cawꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ a naˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Social hpawˇ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Peuˬ taˇ k'o a naˍ shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le nomophobia k'oˆ ve a naˍ ceˇ. Chi ve lehˬ le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ a k'o chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ มือถือ g'a k'ehˉ loˆ a ve naˉ le g'a ka loˆ a ve maˇ ka k'o le chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve ceˇ. Chi kaꞈ teˇ a naˍ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ g'a ka zuhꞈ e ve yoˬ. G'awˬ nyi g'awˬ nyi k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e g'awˬ te nyi k'o zuhꞈ muiˉ ju k'o le mehˆ hpfuhˇ a suh kaꞈ ci tiꞈ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ laꞈ g'awˇ suh ve aꞈ htaꞈ pa taw le a lo mawˇ yehˇ hkui yaꞈ tawˆ paˍ kaꞈ ca k'awꞈ te puiˉ jaˇ k'oˆ ma g'uˇ suhˍ pawˆ tehꞈ leh laꞈ sheh awˬ ta le โทรศัพท์มือถือ ka laˇ tuˬ ve Awˬ hk'eun ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o oˇ hk'e ve awˬ g'awˬ teh leh nyi leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve le, zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Zuhꞈ htaˇ maˇ g'a htawˇ, โทรศัพท์มือถือ maˇ nyi aˉ k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve kaꞈ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ teˇ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ le, โซเชียล hpawˇ awˬ yiꞈ caˇ ve teˇ a naˍ ceˇ. Peuˬ aˉ leh a naˍ awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo mehˆ hk'a hpu mawˬ puiˉ ve teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ g'euˆ htiꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ le mawˬ puiˉ ve mehˆ hk'a hpu teˇ hk'aˇ awˬ ve luˬ k'ai ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi mehˍ le, mehˆ suhˍ pa tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ pa tuˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ mehˆ suhˍ pa tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o le, shu aꞈ teˇ ca ข้อความ teˇ ca ส่ง keu tuˬ ceˇ k'oˆ ma chat ve le, ละเมิด chat ve teˇ hpaˍ chi hk'e k'ai ve ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ teˇ taw teˇ taw te k'o cheˆ k'awꞈ nawˇ la le. Zuhꞈ te laˇ k'o cheˆ nawˇ la hk'e k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ le โซเชียล hpawˇ awˬ yiꞈ caˇ ve a naˍ ngaˇ a naˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te gu k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, โซเชียลมีเดีย htaꞈ awˬ yiꞈ caˇ ve a naˍ chaw โทรศัพท์ liꞈ guiˇ ve awˬ yanˇ g'a fuiˍ pehˍ puiˉ ve ceˇ le. Hk'e te aˉ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi te ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ taˇ nyi te aꞈ ceˇ, hoˆ te aꞈ ceˇ, laꞈ sheh miˬ hk'aw teˇ taˇ ka te aꞈ ceˇ, hpehˇ te aꞈ ceˇ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ a yehˇ yehˇ g'a te jawˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ yiꞈ caˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ mui awˬ mui awˬ yiꞈ htaꞈ g'a hpaˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la k'oˆ kaꞈ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ le โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve chi lehˬ, uˉ nawꞈ nehˆ le laꞈ lehˆ ve dawˇ suhˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ mui awˬ mui le luˬ k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve mehˆ caˆ ceˇ mehˍ le, mawˬ puiˉ ve mehˆ caˆ mehˆ hk'a hpu awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ awˬ mui awˬ mui luˬ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o mehˆ maˇ cehˬ ve mehˆ baiˬ kuiˬ nyi a k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ suhˍ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ gaˬ k'ai ve oˇ ve lehˬ, nawˬ mehˆ suhˍ awˬ g'euˆ htaꞈ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. K'oˆ k'oˆ k'o le, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ a paˆ le chi teˇ hkui le, mehˆ suhˍ awˬ g'euˆ ve ba jaˇ ve htaꞈ nyi a k'o le, mehˆ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve hk'e k'ai k'oˆ ma yoˬ le. Chi kaꞈ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Te te k'o oˉ k'oˍ naˍ ve le, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ ve mehˍ. โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve chi chaw k'awꞈ taˆ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ cha nyi a nyi le, shu aꞈ k'oˆ maˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Ngaˬ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ leh laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mehˆ hk'oˆ awˬ maˇ hpehꞈ a k'o chaw yaˇ chaw a yiˇ ciˇ caꞈ maˇ te k'oˆ ma, maˇ kehˬ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, gu maˇ g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, gu maˇ g'a laˇ k'o leh le, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi awˬ mehˍ, mehˆ suhˍ pa tuˬ maˇ cawˬ le, mehˆ suhˍ pa tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve mehˆ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ bawˇ suhˍ hteˆ ve cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˇ suhˍ hteˆ ve k'o บอลโลก k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Shu taˇ vaˇ hteˆ k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˇ hkuiˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, cawˬ lawˬ ehˍ nyi le, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ k'ai la ve yoˬ. Mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nyuˇ la ve le, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ baiˬ ve le, bawˇ suhˍ hteˆ ve aꞈ teˇ nyi k'o naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˍ nyuꞈ kaꞈ bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu daꞈ ve le nyi ve ceh maˇ heˆ teˇ hpaˍ law k'o, maꞈ tehˬ te ve naˉ le hpu keu daꞈ ve htaꞈ pa taw taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 656 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le bawˇ suhˍ hteˆ ve nyi leh le maꞈ tehˬ te ve naˉ hpu keu daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve htaꞈ pa taw taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Maꞈ tehˬ te hpu keu ve htaꞈ 656 g'aˇ yuˬ g'a-oˬ ceˇ le. Taˇ te mehˍ le, taˇ te tehˬ tehˬ te le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ lawn lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ lawn yoˬ hehˉ mehˍ le. Yehˬ shehˍ ma mawꞈ k'aw peh ve chi le, chehˇ sha puiˉ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ viˉ cai teˇ maˬ le มหาวิทยาลัยมิชิแกน le State k'oˆ ve teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve ceˇ. Awˬ miˇ ma tawˇ peh jaˇ leh le hk'a naˉ jaˇ ve le ขี้บ่น k'oˆ ve le hk'a naˉ jaˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma hkawˇ na yuˬ puiˉ ve law k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon daꞈ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ kaꞈ cuˇ zuhˬ ha zuhˬ ve ceˇ mehˍ. Eˬ, le heˆ maˇ heˆ ve tuˉ k'o dawˇ a nyi le. Awˬ lawn k'o chaw มหาวิทยาลัยมิชิแกน le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hello, le tawˇ pehˍ ve awˬ miˇ ma tawˇ pehˍ ve hk'a naˉ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ naˉ ve chi kaꞈ, daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Naˍ paw haw ve le. Naˍ paw haw nyi ma haw ve le maˇ suhˍ le chaw. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Heˆ maˇ heˆ ve tuˉ k'o a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chi nyi tehˆ nyi a nyi kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ YouTube hpawˇ loꞈ la maˇ jaˇ law. 665 g'aˇ hk'e chehˇ a e law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ 1200 g'aˇ hpaˆ le. Chi teˇ ceuˬ Facebook hpawˇ le yawˇ mehˆ suhˍ yuˬ faˉ laˇ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook chi le ปิดการมองเห็น k'oˆ ve teˇ hpaˍ ca te puiˉ jaˇ le. Yawˇ promote k'oˆ leh maˇ promote piˇ a k'o, hpu maˇ keu piˇ a k'o naˉ le. Chi hk'e ca te puiˉ jaˇ mehˍ le. Hpu keu a teˇ k'oˆ laˇ ve hpu keu piˇ a tuˬ maˇ cawˬ leh naˉ le maˇ keu piˇ a leh, yawˇ kaꞈ chaw le loꞈ la ve htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ ve te puiˉ ve law k'oˆ ma Facebook chi le te aˉ laˬ-oˬ le, te laˇ k'o te aˉ laˬ-oˬ le. Hk'aˬ ma ceh mawˬ k'o hk'e ma ceh g'a nyi teˇ yoˬ hehˉ le. Le te laˇ te ve law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon te leh le Facebook mehˆ suhˍ yuˬ faˉ la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shu kaꞈ g'a mawˬ tuˬ naˉ le nawˬ hui mehˆ suhˍ g'a ga hpaw laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ te aˉ laˬ-oˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le chehˇ tawˆ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ eˬ le maˇ zuhˇ law mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, maˇ mawˬ teˇ k'oˆ la ve le. Hk'e k'o mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ na nyi shaˍ le. Hk'e k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ lawn a ciˉ paoˇ la shaˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ aˉ loˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ hk'aˆ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ guˬ shiˍ hk'aˆ awˬ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo le kuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ maˇ gaˬ-oˬ hehˉ le veu kaꞈ veu leh hk'e k'o teˇ kaꞈ eˬ g'a k'oˆ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ, mehˆ naˍ hkuˍ lawˇ cawˇ hk'aˆ baˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'ai maˇ gaˬ-oˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ nuˇ awˬ mehˆ muˇ nawˬ hpawˇ laˬ tehꞈ g'a k'oˆ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, 26 nyi law k'o le mehˆ muˇ nawˬ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ e tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na laˇ ve mawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hawˇ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ yuˬ laˇ ve mehˍ le. G'a ga vuiˬ laˇ le, aˉ poꞈ a ciˉ leuˇ a heꞈ le. G'a ga vuiˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le mehˆ muˇ nawˬ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ e tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ g'a haiˇ la hehˉ le. Shawˉ hpeuꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve g'a k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ naˍ maˇ suh le. Shawˉ hpeuꞈ law k'o สัญญาณอินเทอร์เน็ต daꞈ law k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ le te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Maˇ baˬ le. Le kanˉ maˇ kanˉ taˍ ve ceh ceh le, kanˉ maˇ htaw law k'o naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ, le a pa caˬ lonˉ kaꞈ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma suhˍ leh awˬ mui keu suhˍ leh laꞈ nawˉ peuˬ kaꞈ hk'e te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le chaw Laˇ hu a gaˉ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ pa Laˇ hu a gaˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Laˇ hu naˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, Laˇ hu a gaˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ a gaˉ yaˇ miˇ te a ve le, Laˇ hu a gaˉ yaˇ miˇ te a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ ceˇ. Ceˇ hehˉ awˬ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le ceˇ, ceˇ hehˉ hk'aˬ nyiˇ nyi laˬ tuˬ le a maˇ laˬ le naˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, nawˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'ai awˬ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ a ve yoˬ le yawˇ. Kanˉ a ciˉ maˇ piˇ lawˬ le chi teˇ hkui yawˇ shaˉ naˆ kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le hk'e k'o yawˇ project laiˉ maˬ te leh le kanˉ hk'a g'a gu chehˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ ceuˬ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a gu ve ceˇ, kanˉ hk'a teh ve ceˇ le. Project teˇ hpaˍ teh ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ chi Chi teˇ tcuhˉ maˇ g'a tawˆ la ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ kanˉ gu peuˬ aˉ k'o naˉ, daꞈ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve, na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ hawˉ chehˇ heꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, ngaˬ k'o, awˇ g'uꞈ gaˬ-oˬ ceˇ daꞈ ve yoˬ le, juˆ faˍ le. Awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'a shuˍ-ehˍ, kuˇ shuˉ-ehˍ chehˇ-a ve mehˍ k'oˆ law le, kuˇ shuˉ-ehˍ hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˇ sawꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ nyi le, mehˇ sawꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le meuˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ceˇ haiˉ ceˇ mehˍ mehˍ hawˉ sawˉ hpawˇ sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi gaˬ la hehˉ le, law nyi-a teˇ yoˬ le mvuhˇ yeˬ. Chaw naˆ kaꞈ laˬ laˆ mehˍ. Mvuhˇ จังหวัด taˍ leh ka hpeu hpehˇ-oˬ ceˇ laˬ leh k'oꞈ-e ve taˇ te laˇ le. K'oꞈ-e ve taˇ te laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ นิพาพร kaꞈ le หนูฟังทุกคืนเลยค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. มินิวัน kaꞈ le kaꞈ tuˉ feu laˇ ve ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, caˬ haˉ cawˬ laˇ นพดล kaꞈ le, na dawˇ na dawˇ kaꞈ le, ชัยวัฒน์ kaꞈ ceˇ, oˬ, kuˇ htiˆ hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yoˬ. Kuˇ htiˆ hpawˇ yaꞈ nyi awˬ 80% beh huˆ-a ve k'oˆ mawˬ le, kuˇ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ pehˇ-a law. ปฐม kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˉ lawˉ laˬ ve chaw hehˉ le สวยจังเลย ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. MJ kaꞈ le, saˍ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ law na taˍ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. เห็นไหมคะ ceˇ ปฐม le, เห็นค่ะ สวัสดีค่ะ paw suh kaꞈ le, na bon paˍ seh na vaꞈ na cehˬ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mawˬ mehˍ le. Le mawˬ mehˍ le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la maˇ awˬ lawn le, a laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ gaˬ te law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Taˇ baˬ laˇ mehˍ ceˇ. Hk'awꞈ kaꞈ gaˬ htawˇ ไลฟ์สด te maˍ laˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Eˬ, le coˇ caˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ baˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le awˬ to nyi ma kaꞈ le taˇ taˍ ve mehˍ le. Laˇ hu yaˇ awˬ pon le chi teˇ hkui kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le awˬ bon jaˇ le. Laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui aꞈ maˇ baˬ mehˍ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ baˬ laˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ baˬ laˇ le. Le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ taˇ baˬ laˇ le, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui aꞈ maˇ baˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le shawˉ pawˍ law k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ naˉ. Laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ kaꞈ ha lehˬ a ve yoˬ le. Shawˉ awˬ k'o kanˉ awˬ leh meuˇ te aˉ k'o, hpaꞈ nyi law k'o, caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ laiˉ g'a share laˇ ve kaꞈ teˇ peu-eˬ tcuhˉ nyi haˍ le. 100 100 share law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga share tawˆ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le ความคิดเห็น 121 รายการ law le. Nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve 333 law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.